Konferénsia Episkopál Timorense sei organiza serimónia ofisiál hodi despede Monseñór Marcos Pritsch. Monseñór Marcos Pritsch termina ona nia misaun nu'udar reprezentante Santa Sé Timor-Leste, hafoin Papa Francisco nomeia nia hodi asume fali knaar foun nu'udar prezidente gabinete da Autoridade do Trabalho iha Santa Sé, hodi tau matan ba traballadór no leigu sira iha Vatikanu. Ho nune'e Konferénsia Episkopál Timorense sei organiza serimónia ofisiál hodi despede ho Monseñór Marcos Pritsch nu'udar serimónia agradesimentu ba kontribuisaun ne'ebé fó ona ba Igreja Katólika Timor-Leste. 27 de fevereiro sei iha serimónia ofisiál ida de despedida, hodi agradese mós ba kontribuisaun tomak ne'ebé nia fó ona ba Igreja Timor, liuliu ba servisu sira, kolaborasaun sira ne'ebé halo entre Santa Sé ho Timor, nia halo ona ba ita, ne'e ita sei fó loron ida espesiál ba nia, hodi agradese. Monseñór Marcos Pritsch moris iha Messina, Itália, iha loron 7 fulan Outubru tinan 1967, hetan ordenasaun nu'udar amu lulik iha tinan 1999, iha fulan Juñu tinan 2009, simu knaar hodi sai hanesan kapelaun Sua Santidade nian. Monseñór Marcos Pritsch okupa ona kargu diplomátiku oioin iha nasaun seluk, inklui Timor-Leste, no ikusliu nu'udar enkarregadu negósiu estranjeiru Santa Sé ou reprezentante Santa Sé nian iha Dili. Ekipa kobertura, GMN.